My people, my people, e don cast o. E don cast. Leo Edochie, my people, the eldest brother of Yul Edochie, the man don pieces. No be to dey do gara gara na im be the matter o. No be to say who you be, wetin you be, you know me, I am bigger than you, you have to respect me. Those ones no dey for law o. Law dey look who get right. You fit be small, you get right, you win big. You fit be big, you get right, win small. This is how law works. And na the thing wey Leo Edochie and even his entire family, they have failed to understand in this matter. My people, are you guys getting this? Even the patriarch, for his own mind be say, as he is an old age man, so dem suppose to use his age to dey even dey judge some certain things. Dem suppose to dey look am and dey look things in such a way that it will be favouring him because of his age. Whereas law no dey look at all those things. Law is to just look for the just. Na this one wey Leo Edochie kwa, the same mentality wey carry on along. Una remember say Queen May, her legal team, to God be the glory, they were able to get what belonged to Queen May in Port Harcourt Judiciary High Court. They don give Leo Edochie an ultimatum, make him do the needful. But my people, guess what? There is another thing wey Leo and him papa, they were trying to make sure say Leo no pay for. But una know say Queen May legal team, if there is one thing everybody can just talk and talk am out, is how effective they are, how dem dey work, and dem dey show Queen May a good result. In all they have been doing, it has always been good, good, and good. And with that, we applaud Queen May legal team. My people, my people, una come hear wetin wey dey really happen o, because Queen May legal team, they don call Queen May tell am say, no be like this o. Leo Edochie, he need to do the needful. Even Queen May, they had to put her on for her to really know wetin wey exactly Leo must do. I want to greet each and every one of una first of all. We don come back again. Na Hot Congo Searches be this. Thank you so much for your love. Thank you so much for your support. Thank you so much for being here, praying for Queen May and all what you do. We thank you, my people. Please continue being there for Queen May, supporting her and praying for her as well. And if today be your first time wey you stumble across my channel, I beg of you to do the needful by liking, sharing, and subscribing. Thank you one more time. I am super, super duper grateful. Don't forget to drop your comment as well. As you do so, may God in heaven bless each and every one of una. My people, like we say, make una come see the place where lawyers dem really show Queen May say na law wey dem read o. Na law wey dem read, and all that Queen May dey pay dem, dem dey really give Queen May a good positive feedback. My people, una listen wetin wey happen abeg. Now, like you all know say Queen May, Yul Edochie elder brother, there is a stipulated limited time for him to do the needful when it comes to the land wey he use take build his mansion in Port Harcourt. When him papa give am the land, him as the eldest brother, he don know so many things. He knows so many things more than his younger ones. So already he knew that the land was our Queen May's. But the patriarch assured him then that nothing dey happen, nothing mega. Ride on, carry the land, use am. I be your papa, I dey for your back. So by so saying and so doing, Leo Edochie did exactly wetin wey him papa ask am. Na him come build the house. Because what? Because they no even count on the fact say Queen May will one day leave their family. For them, they don marry wife, and once they don marry wife, she automatically has become their property. So they never expected that Queen May will one day say, enough is enough. It's either Yul Edochie sits up or we draw the curtain here. As if that was not enough, when they were expecting Queen May to calm down, Queen May said no, she no go calm down. And you guys know the whole history, how Queen May now filed for divorce. So since when Queen May filed for this divorce, even the patriarch for his mind, Queen May no go do am now. Ah, we know her. She be a very calm, quiet woman being. And at the same time, even though she wan divorce our son, she will always be our daughter-in-law based on the fact say Yul and her dem born pikin. Are you guys getting where the patriarch was just drawing all his own dream, expecting Queen May not to even ask for anything that belongs to her, expecting Queen May not to even do anything but leave things as they have always been, not knowing that Queen May, she don change, be say she don change. When a woman says she no want again, it is about time men and the society started respecting the women. Any kind of decision wey dem take, make dem dey respect am. But in their family, the Edochies, they no dey regard woman. No, they no dey see woman as something wey dem go give am in respect nor her space. No, they believe that women, their place na for kitchen, na to take care of pikin dem and little more. But then Queen May came in to change the narrative. So after much more, wey Queen May come dey ask through her legal team say she demands to get what belongs to her. Na that time wey the patriarch come sit up. Una dey get? The patriarch o come sit up. Leo Edochie o, he come dey cry for him papa. Say, "Daddy, you no do things well. I been tell you before say these papers, e get time wey you suppose don change am tey tey. Put am, make e be say na you give me directly, and make e be as if you bought it from Queen May papa. You no gree do am. You see, now everything don bounce back at me." After much more, to God be the glory, with the help of Queen May good legal team, they were able to make a very good ruling in the court. When dem come rule in favor of our Queen May, dem come tell Leo say, "Mr. Man, you no fit dey for person property like this. This property that you are claiming, it was never your family's property. These documents that this legal team representing the other party brought, they are the original documents of the land. So you have to do the needful. It's either you comot the house and you leave the land as it was, or you sell the house and you give the owner the equivalent of her land right now. Anyhow wey you people must do it, but the owner needs her land." So my people, my people, na the one wey dem give Leo Edochie say, make Leo Edochie do, make he leave Queen May her land back. But you know one thing, what Leo Edochie did? Instead of Leo Edochie to sit down, accept wetin wey court do that time, no. Leo Edochie went and appeal, say he no dey accept say the land na Queen May land. And when you do that appealing, money dey fall inside. Make una dey listen o. You no dey just go say, "I want to appeal for this," so that they will just walk into the case and see more into the case. No. You will have to pay a huge amount of money because it's as if person don clean house. You tell the person wey clean house say you no like how the person clean house. You go find another cleaner. Shey you will pay that other cleaner that you are bringing in? It's exactly how it is in appeal. So Leo Edochie come make Queen May and her legal team had to spend more money because Leo was like, no, he no dey satisfied how they rule, because he was just emphasizing in the matter say, as far as him papa, e don tey when him papa dey keep those lands, him, Leo Edochie, he has right to build for the land. After all, the person wey hand over the land for him papa was a very good friend, like a brother for him papa. Na him come tell am say, in the court, we don't know wetin be like a brother. Even though brother to brother, if a brother wants to give another brother something, it must be legally stated. But we no dey see no document where your papa late friend stated it that he was legally handing over the properties, the land and much more, especially this land here in Port Harcourt, to your papa. So as we no see no document wey back up this your statement, that means the land still belongs to the rightful owner, which is May Yul Edochie. Yul come go appeal, appeal wey appeal, him come do what? Dem come bring everything down. That means he did not win it. So by that time wey Yul no come win am, Queen May legal team, they paid some money for the matter to be reviewed. Leo also paid some money. As now, make una dey hear o, Leo, e no come win. Queen May legal team now did what? They now sue Leo for damages. Are you guys getting it? Oh God. They now sue Leo for damages. Leo come dey shout, dey cry. Say where dem dey expect him to get money for damages. Whereas now, the only preoccupation wey him get now, na how him go carry leave the land for Queen May. Na him Queen May legal team tell am say that one no concern us. Already, court rule in favor of our client. You say you no dey agree, no support wetin wey court rule. You took us to another place for review of every matter. Dem review everything. They still rule the same. But by doing that, we have to spend money because it's another different investigate wey dem go do. So all that requires money, and you dey tell us say you no get money. It cannot be. My people, my people. Na so Queen May legal team o, dem come send Leo Edochie a letter wey dem dey announce am say they never still see the money wey Leo suppose to pay in the account wey dem provide Leo for damages caused by their client. And who is their client? Is our Queen May Yul Edochie. Oh God. Leo Edochie, instead of him to cool down, look for a way to solve this calmly, Leo come dey claim rights. Oh no. He come dey claim right. Say he no go pay anything. Say he don pay a lot of money. Say wetin be all this pay, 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 pay? Why Queen May now, the love of money don make her even no want accept Yul Edochie. And now, na him, because of what? Because he just build his small house. Na so Leo dey call am o, the place wey na May Edochie property. How many people don do this and nothing will happen? Many people does this by the day, on a daily basis. Dem collect property wey no be their own. They make use of it and nothing happens. Why is my own different? While Leo was still arguing, say he no go pay no damages, he no know say Queen May legal team, dem dey wait am for junction. They don plan everything, say Leo Edochie, he go pay if he like it or not, because these are damages caused by our clients. Oh. As Leo wan turn like this, bam, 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 he got a letter from court. The letter from court, dem put am, set am say, as he never pay our Queen May, they are coming with the bailiff to seize Leo Edochie car and more valuables. My people, una dey see am. They will seize Leo Edochie car. They don tell am o, and more valuables. So make Leo Edochie dey prepared. They used to send them this letter for them not to say nobody told us. Una dey get? So it's an official letter that the court sends anytime wey they wan sit you, they go send the two parties concerned same copy, make each of them see the transparency of everything. My people, my people, guess what now? Queen May legal team don talk say they are sick and tired of dribbling and dribbling. What do I mean? I say, since wey dem send Leo Edochie warning say do the needful, he never do am. Instead, he go tell them say he cannot, he is not okay, just like that today. While away time, so that days, weeks and months go dey pass. Queen May legal team say it cannot happen now. Wetin wey we ma, the latest one wey e don fall for our table na say Queen May legal team, they don seize Leo Edochie car. Because what? Because Leo Edochie, him ma, he fit travel anytime wey he want. They seize his car and they seize his international passport until when him pay Queen May for damages. First of all, then he will have to do what? Evacuate, leave the house. It's either Queen May sells the house and get her money back worth of the land, or it's either Leo Edochie refund Queen May the worth of the land right now. Are you guys getting it? Na the one wey Leo Edochie dey cry say where him see money. Queen May, my people, she has come to stay. Una don see am, they don seize Leo Edochie im car, and they seize so many other things. But the car and another valuable that was really, really sound. My people, please, I go like hear from you guys what una dey think about all this. Me, I like Queen May legal team. I like the way they work. They don come outside to make noise. And if at all they can say anything, they say it with their full chest because they know say dem go pieces this matter, and they are now showing us that true true, dem dey pieces this matter. While in the other hand, Leo Edochie, you guys know him. He no dey like make things like this dey defeat am. But it is too late because no be small thing dey happen for the Edochies their house. Leo is so much, much, much down. He don press regret button, dey regret all his actions, but it is too late. Even dey regret why he follow Yul Edochie go Judy Austin side, because for his mind be say Queen May never like the fact that Leo, the first son, follow Yul Edochie go Judy Austin village. But na who go like am? Nobody will like it. Nobody. Especially coming from a woman like Queen May that has always been there for the Edochies. Make una see how dem finally wan pay Queen May. But God got Queen May back now. Leo must pay for damages. My people, please, like, share and subscribe. Na hot conversation be this. I'll be back in a jiffy. Thank you, my people.